Bukeli sihleli apha e-studio noVuyo Qhweshano, i-chartered accountant kwayingcwali kwimiba ephathelene nomhlala-phansi eza kusicacisela banzi ngale nkqubo yomhlala-phansi nebizwa i-two-pot system. Vuyo, masikwamkele. Khawusicacisele banzi uba kutheni urhulumente weli eze nale nkqubo yomhlala-phansi nebizwa i-two-pot system. Inkosi ndibulise kuwe, ndibulise nakubaphulaphula emakhaya. Njengoba sekutshiwo igama lam ndinguVuyo Qhwesha. Zibini izizathu eziphambili ezenze urhulumente ukuba makatshintshe inkqubo yomhlala-phansi. Esokuqala sesokuba urhulumente njengoba enzele inkqubo yomhlala-phansi makakwazi ukuba increase i-tax, enyuse irhafu that ayifumana kubantu ukuze akwazi ukwenyusa ezoqoqosho kwilizwe liphela. Isizathu sesibini ke wenza urhulumente xa kuthe kwakhona isiganeko esifana nese-COVID-19 okanye ke noba kuseyo COVID-19 kodwa ke ndilahlekelwe ngumsebenzi, mandikwazi ukuba ndifumane indlela ukuba ndifumane imali ebifaka kwii-savings zam. Okay, Vuyo, siyabona into yobana ngaba uphethe iimbiza ezintathu kodwa sithetha nge-two-pot system. Khasicacisele uba izawusebenza njani. Enkosi, kubalulekile uba nokuba sithetha ngeembiza ezimbini, ngaphambili besakuqhuba ngembiza enye ebingabizwa nga-two-pot system. Kodwa ke ngombuzo obalulekile kakhulu apha sisi uba simuva njani kule mali ibiseyihlele kwi-pension fund already. Ithi ke loo nto umgaqo-siseko obekwa ngurhulumente phambili kule pot bayibiza ngoba imbiza eselivuthiwe, which is basically the vested pot. Kule vested pot urhulumente uthi yakwazi ke ngokuba njengoba sizawuba neembiza ezimbini, imbiza yokuqala kuzoba yi-savings pot, imbiza yesibini ke ngoku kuzoba yilena yona izothatha ixesha lethu ukuba ukwazi ukufumana imali kuyo. So urhulumente uthi yakwazi ke ngokuba uthathe u-10% kule mbiza lena selivuthiwe, utransfere uzise kule pot le kuthiwa yi-savings pot ukusukela ngomhla wokuqala kwinyanga kaSeptemba. So lo 10% ke ngokusisi uzawubalwa njani? Make sithi umzekelo une-R100 elapha kule mbiza eselivuthiwe. Urhulumente uthi ke ngoku unokuthatha u-10% lapha usithatha uzise kule savings pot. Kule savings pot kukhona i-cap yemali ongayisusa kwimbiza eselivuthiwe uyizise kule mbiza ebizwa ngoba ilantsika i-saving pot. Lo cap yi-30,000 imali onoku ekhethwe ngurhulumente ukuza kule mbiza. So ukuya phambili ngosabe siqhuba sinembiza ezintathu ngakwale system ngoba le mali isele lapha engu-R90 yekabani yimali yam nayo ekusefuna ndikwazi ukuba ne-access kuyo kule mali. So kwezi mbiza ngokuzintathu ukusukela umhla wokuqala kaSeptemba imali ezicontributayo izobe seyisiza kwezi mbiza ezimbini, ayizuba seza kule mbiza ibiqhela ukuya kuyo. Kodwa nale mali iselapha kuseyimbiza yam endizothi xa kufika iminyaka eyi-55 ndibe na-access kuyo le mali. So that is why ndiphethe ezi mbiza ezintathu ngoba abantu akufunekanga balibala uba nalena imali noba izobe singasatheli kuyo kodwa kuzobe kuyimali yethu. Okay. Vuyo, ababukeli bethu nabo ke banemibuzo abangathanda ukuyibuza kuwe ukuze nabo bazokwazi ucaciselwa. So umbuzo wokuqala sawufumana kuLwando Balisweni. Uyabuza uba ingaba le mali yabo bazazikleyimela ngokwabo okanye izinkampani abazisebenzelayo ezabakleyimela. Inkqubo ayizutshintsha kwindlela esizawuklema ngayo imali sisi. Imali umntu uya akleyime mzela masithi uyawaretire emsebenzini. So uyuziklemele wena kwi-pension fund yakho. Iikampani ngeenkampani zine-pension fund ezehlukileyo. So kubalulekile uba wazi ungumsebenzi uba imali yakho igciniswe kweyiphi ne-pension fund. And njengoba igciniswe kulaa pension fund ithini imigwaqo-siseko, which is basically the pension fund rules ezikhokhela uba nantsi indlela, nantsi iprocess elandela yona ukuze ukwazi ukleyima imali. So ukuphendula uLwando, impendulo ithi kufuneka azi uba yeyiphi i-pension fund akuyo, imigwaqo-siseko ithini ukulandela ukuba i-pension fund akwazi ukuyikleyima kuyo. Okay. uKhaliphile noTsheleta uthi kuzawuthatha ixesha elingakanani kuba ubani ayifumanele mali xa sele elenzile ibango lakhe kuba uthi abantu bathi iyawungena ngoNovemba. Kunzima ukutsho sisi bizawuthatha ibanga elingakanani kodwa ke zintathu zindirhalela sizijonge. Into yokuqala efuneka siyijonge ii-pension fund zonke kufuneka uba ii-rules zazo, imigwaqo-siseko yazo i-approve yi-FSCA, which is Financial Sector Conduct Authority, which is basically put in place to make sure that i-pension fund azizenzele unothanda ngeemali zabantu. Into yesibini efuna siyikhangele, usazi funeka akhuphe into ekuthiwa zii-directives uba izawubalwa njani le mali and izawufikelela kanjani kwizandla zabantu. Into yesithathu, singabantu currently sikwi-tax season up until u-October. So ii-volumes usazi adila ngazo ziphezulu kakhulu and izokuthatha ixesha uba makakhuphe ii-directives for abantu ngabantu ngoba umntu namnye othi akleyime le mali izawuthexwa le mali as if yi-income enormal, not i-pension fund. Okay. uVuyelwa Shumi yena uthi ucela ukubuza uba kuza kufuneka ube kanti uneminyaka engakanani isebenza okanye ixesha alijongwa.
ayiluzujonga ixesha sisinto ezawuxhomekeka apho uba kule mbiza indala imalini esele uyi-accumulate kuyo. Loo mali othi wayi-accumulate uzokwazi ukuthatha u-10% uzise kule saving pot. Nokuba uneminyaka emibini kodwa ibikhona imali esekule mbiza uyakwazi ukleyima. Alright. Masijonge ke okamthandazo fanele umbuzo yena uthi ingaba le 30,000 baza kutekswa ngokufanayo na njengoko bengarholi ngokufanayo. I think ubaluleke kakhulu lo mbuzo sisi. Njengoba singarholi ngokufanayo asizutekswa ngokufanayo. Make sithi umzekelo wena urhola i-10,000 mna ndirhola i-5,000. Usazi indlela azoyibala ngale tax uzawuthatha lo 10,000 wakho awudibanise no-30,000 wakho. That is 40,000. Xa ufika kum uzawuthatha u-5,000 nam awudibanise nalaa ntsika nalaa 30,000, that is 35,000. So uzotekswa ngokwena uba u-40,000 wakho uwela kweyiphi ni-brackets xa ngabe balusazi. Mna ndizotekswa uba uwela kweyiphi u-35,000 nam xa sifika kwelaa ntsika kwi-tax brackets. Okay. Unkosibonile yena Ngongose uthi yena ucela ukubuza uba inemvume na yokucuntsula ukuqala kwimalini ngoba uthi uvile kuba akudlulwa kwi-30,000. So imvume sisi ungaqala nakwimalini as long as kuzoba ngu-10% wale mali izobe ihlele kule mbiza indala okanye kule mbiza selivuthiwe. So akuzuba namlingiselo uba imali iqala phi na. Kodwa xa ufika kule mbiza leyo siyibiza ngoba yi-saving pot, i-minimum okanye imali oqalela kuyo ngu-2,000 ukuya phezulu. Then efika phezulu ngu-30,000 okanye loo mali izobe ihleli kule mbiza siyibiza ngoba yi-saving pot. Okay. Okugqibela phambi koba sikukhulule. Uthembelihle yena Eslintyikwe uthi msasazi mna ngicela ukubuza uba ingaba elibakala liquka nabantu abasebenza kwi-private sectors utsho esenza umzekelo ke nge-retail uthi naye yabandakanyeka nakule nkqubo. So sisi le nkqubo intsha isuka kurhulumente ye-two-pot system izawuafektha wonke umntu. Nomntu okwi-retail uyakwazi uba funeka into ebalulekileyo azi uba yeyiphi ni-pension fund akuyo. Le athi xa ngabe erhola imali umqashi wakhe athathe loo mali ayise kuloo pension fund. So kubalulekile uba abantu bakuthi mabaziqhelanise nokwazi i-pension fund abakuzo, ithini imigwaqo-siseko yezo pension fund and balandele yona ukuze bakwazi uba bafumane le savings. Izawuba nefuthe elingakanani le nkqubo kubantu abazawuthatha imali zabo zomhlala phantsi? So into engicinga fanele uba efuna siyiqalaphele kakhulu apha sisi urhulumente uzamile ukwenza ibhalansi. Ibhalansi njani ukuba njengoba kuzoba khona lo savings pot ongu-1/3 of i-pension fund yakho, kuzoba khona lo retirement pot ongu-2/3 of i-pension fund yakho. Le pot sisi ndinokwazi uba unyaka nonyaka ndikhuphe imali engangokuqala ku-2,000 ukuya phezulu. Le mali lena izawutekswa ngurhulumente kwii-rate eziphezulu. Kodwa lena imali othi uyithathe xa ngaba ufikela kwiminyaka engama-55 which is 55 years yona itekswa kwii-rate ezingaphantsi no-normal tax. So ifuthe lizoba nayo ngokufuneka uba umntu azazi yena qala uba xa ufika ixesha le-retirement ndifuna ukutekswa kancinci okanye ndifuna ukutekswa kakhulu. But into yesibini ebalulekileyo kule mali sisi lena ehleli lapha esiyifumana ku-55 years khona pha awusazukwazi ufumana isixa semali xa uretire, uzofumana imali ebizwa ngoba zii-annuities. Kanti kulena imbiza uzoyifumana yonke le mali xa uthe wayigcina ungafikela xesha lika-55 years. Okay. Vuyo phambi koba sikhulule bhuti amazwi akho okugqibela ngale nkqubo. Ndiyabulela kakhulu ndicinga uba fanele into ebalulekileyo abantu bakuthi nongona izindaba ezintle uba sizawufaka izandla zethu kwezi mbiza zimbini ukufumana imali yethu. Kubalulekile uba masingawavala amehlo wethu ukuthi i-tax implication izawuthini na. Xa kufika ixesha lokuba mandiretire ndizofuna isamba semali enzela uba ndikwazi ukufumana umhlalaphantsi omhle ndingumntu. So nalapho masizameni uba sifumane abantu esinokubuza le mibuzo abanokusincedisa ukuthi silandele ezi ndlela sikwazi uba singathi xa kufikela xesha sibe ne-tax implication. Into yokugqibela ndifuna ukunishiya nayo sisi ithi le mali luxanduva lwe-pension fund or i-fund asset managers okokuba mabathathe le mali ye-tax. Wena ungumsebenzi awunaxanduva lakuba le tax, le mali izathi seyisiza kwesele ithathwe i-tax. Into yokugqibela ukhona abantu ebekade bebaleka bengambhatala usazi. Phambi usazi bakhulule any amount to you, usazi uzawuqala ajonge uba awunamatyala na angaphambili afihlekileyo. Vuyo enkosi kakhulu bhuti ngexesha lakho. Enkosi kakhulu sisi. Kuvuyo Qhwesha lowo masibaleke sibheke evekileni.